Gunni, hvernig heilsan? Það nokkru mánuði sem varst í aðgerð, ertu bara að geta æft 100%? Er nýjað orðið 100% í lagi eða? Já, ég er orðinn bara helviti góður, byrjaður að æfa flest alla daga vikunar og ég er svona, þú veist, ég er aðeins aumur eftir æfingarnar en ég er samt kominn á það gott skrið að, þú veist, ég get æft alveg og tek þátt í öllum æfingum og get alveg nánast tekið á því 100% sko. En það vantar svona aðeins upp á hvað sé recoveryð, þú veist að ég fæ svona smá eymsli og svoleiðis eftir æfingar, en ég er bara að verða helviti góður og er bara mjög sáttur með hvernig þetta hefur farið, sko. Þannig að, já, við erum bara að byrja í rauninni svona að leita að barda og vonandi í nóvember. Við vorum að reyna að hérna, fá bardaðan á móti Ponce Nibiu í Argentínu, en þeir sögðu nei. Þannig að það er bara að sjá til hvað kemur, ég veit að ég fæ ekki Neil Magny því Ponce Nibiu fékk hann mitt í Argentínu. Ég veit að það er stórt kart í nóvember í New York og ég var mikið til að vera því karti. Ég veit ekki móti hverjum, en þú veist, ég er bara tilbúin að berast á móti hverjum sem er, sko. Þegar segir þeirra setni, er það meina að UFC eða Ponce Nibiu? Sko, maður veit aldrei almennilega. En mér finnst, já, ég veit þeir voru desperate að fá einhvern móti Ponce Nibiu á sérst, þeir voru svolítið orðnir desperate með main eventin hana. Þannig að það er svona, meikaði líka sens að ég myndi taka þessu bardaði. Þetta er bardaði sem alveg margir vilja sjá, rematchinn og svona, þú veist, þannig að við heldum að þetta væri góður sens til að ná honum. Já, ég veit ekki alveg hverjir voru mót fallin í því, en það allavega við fengum neginn. Nei, veit, en það er enginn fyrir einn anstæðing sem þú ert langar mest að fara mótu. Þú ert basically bara til í allt og hérna opið fyrir öllu. Já, bara var svolítið langt sinn ég fór inn í búrið og núna langar mig bara að koma mér í gang almennilega og drullast inn í búrið, sko. Það er eiginlega bara svolítið svoleiðis, þannig að ég mun ekki vera mjög pikki á anstæðing í þetta skiptið.